n'abateya n'abashuma emiromo yona n'abagikorera mu rubatwa community village kandi ayongire yagira ngo abo mu baro gw'abatwa kweyongera kitumire na biru ya mizi yaba mpango nuko ababire n'abagabashashuro kwereza kushashura bwa nyuma y'ikitongore cy'amizi kugasharaho ubwa hata n'ababona kutunga mizi marungi amaze kuyatwaka tureba kubonabona biratwangira none kizibo kinzanye abamazi nabo bari kubonabona bari gusiba amazi tugapfumura ndaho ndi gupfumura njewe mwera mfite muri amazi dufite n'icyo kurya ntabyo kurya nukubona Imana ari yiri kutugaburira iri gukingura tukabona ukuntu twabaho turi kugira ngo nta gufatikanya n'abandi bantu tutagendere ntacyo twabona. Betke Dress nagira ngo nabo nk'abatwa bari gutekereza ndwara ya Ebola no kubashemerire kugerinda no bukirabe ngo bari mu mbera mbi yo bunaku ara ya corona kuntu ni kubyumva nuko bakwirinda tugakaraba tugakondora no twambaye tukadusukura neza ntitugume kwirundanya niko naze nabibona kabwe bagenzi banze nimba bari kunyumva tukaguma kwirinda iyo ndwara ya corona ukuntu uri kuyumva ni indwara mbi cyane. Aba twabashango mu makagabo bari kutebenkanisa kutwara abana babo mu mashomero abatwa bamwe nebabyamo mu busisira obwombekerwe no butimba bw'ensiri za tondubare hamwe n'ebikuta kandi abarukuraro mu za permanent benyigitiziruho nebazitsingise bikuta kandi no bugarabe gari make nebarara mu kabantu mukaga no kugaruza higuru. Rero mwashaka gukora iby'abakuru mukora muta umusigara berakahamuri umugabo ari hamurimo. Dani Ndukumwami assistant RDC Kisoro arabwira abo bona bari kuturo mu Mukingo Hill mu batwa ngo nabaza kubacondozaho kandi bakwatwe ariko nkatwe nk'abakuriye ibintu by'umutekano no muri Kisoro abakuriye ibintu bya security muri Kisoro shaka ngo ntangaze mbere abantu bose ngo nibuzi ngo ntabwo uri umutwa nanga ntabwo babagaho n'abatwa utangiye kujona ukatangira kubaka ushaka ubujane ngo umutwe utari umutwa ibyawe bigiye gukomera kuko ubu right nabwo batubwiye ubwo tugiye kubwira security yacu yose tubwiye kubwira police yacu tubwire UPDF n'abandi bantu bacu ba intelligence baze babavanemo kuko abatwa bacu bari batuyeho neza hatari umuntu uri kubateganya so ntabwo dushaka mu mugende kandi mubishiremo nibakora icyaha bavuga ngo abatwa nibo bagikoze kandi atari bo bagikoze. Ayongire yagira ngo n'enshonga ya biru ya mizi nebaza kugikuratira songera ati biru yagezaho biri banini cyane kuko ndi kumva ngo kera barafataga biru y'abatwa bakayishira ku ya district bakayishashura ariko usanga biru yabaye nyinshi cyane no hejuru ya miliyoni 15 hari abantu bakozesaga amazi nabi nubwo bababwira ngo amazi yakoreshe guca bakayakoresha uko bayize ibyabura bizi songera ati ubu byabafashe byabageze kure birabananira ariko ndi kuvugana navuganye na district water officer then ndi kugeza no kuvugana na CFO wa Kisoro maybe ngiye no kuvugana na kawa kusokore ko twashobora kureba ngo turi kubayamba amazi bakagira amazi. Ikirorero cy'abatwa ba Mukingo community ni kituramo abantu binji abarukoye tabatwa kandi amakagaru kurenga 10 nibo batwa bazarirweho konka hati nitwara tugende gasha kwa Kate atuzarirwe. Baba mnonga Kate atuzarirwe bazima kutuletera community y'abatwa tukamanya what happens with them. Nenshonga mpangwe zinarebe ziriyo nizibateganisa kandi zibatine man bonka bo kujango basekwerwanisiza uza kushanga ngo we have to intervene as leaders, we have to intervene like abanya-Uganda batahi babo okubasa kuranga basakutura amagara marungi already situation yibarumu noreba nguteriyegere kwese imisomo ndari kutoro magaraga gukwena ngo abohurire kandi twagaruka taking advantage of what they are facing kugira ngo tubase ito kutamwe byite bitwenda kutamu ejembera neretera umuntu arukubasa kusasubwa batahibe yamwiho mu mbera teka norgaha oyine koko byawe bukakutemba kare umanya ngo abambarara batacinjira bo kubatibine those permanent houses then you reach there uhamba utweka uturra sirimu then orgayo teka ngo yuwantomo
it's a very very bad situation. Orukwa community gingo kwe kwikara mazima misango nyingi irikubanigena maiso myanya nkegyo akandi obu I think nabarwana bagikora unda bagikomitinga nabakikora because obundi bari minority bake kyakabiri obundi banihera tibarukwesobora obundi nibabarwana imbere yaburikire barukwikaramu obundi nikyangu hakubatini serizo barukwa bari mu mbere rukubanesanete baito nabanya Uganda akandi obugabo obu babwine obukuru obundi balindibwa rundi bayikara nk'abanya Uganda na okorora mbaksesinga na services zitalizimo na zimo nk'abanya Uganda. In fact bwiro bwenyuma n'abametere nduru bagamba basemeri kutunga umujuwekerwa rura n'abajuwekera nikwasobole kumana hayensonga zabo anka the minority community omahanga area Uganda kandi ebyona nebane byetagisibwa bayitatu bukonurura embera nkege kubwaho of course enkoze bibi nabantu bakugondeze byabo nkabo nibatwara advantage eyogama ngo bundi abantu bano bake obundi abantu bano mbyo kwerinda tabayine byo kwerinda biriya bugumire obundi abantu bano tebasomere tebarukwetegereza kandi kunna bensongezo nibazimanya kandi enduru yabe bakwambatera yesemeri amazima ko nehulirwa abakwate basemeriye kwa baturugunyizibwa obaruka bali omwihangeri yabo bambe no busasa bw'amano nyomberebere na janto waye how can one help such people bisho mwe kantu batwine bintu aha wensta kubirondana tukabitwarira abantu aba akonkanji kurenga kugira ngo abo mutama ngogwe to kubabona instead muntu naja to khari abakazi babyambe bagarami kanje ndenyekero nyonshobe njende nkore byafayo ico ncanje manyisa ngo abana abambaza gukora batakumanya bishe batakumanya aho kubagariza muherwizoba ushanga nabo barwira kakoko kasirima abo kwa nintekateka ngo health facilities zo mu cwekece nazo tuzuru kumara kugira ngo umuntu ataragaze arake kutungo buhwezi amanyengo ayina kakoko kasirimu ninga jata bampambere kantunge pepu ninga I don't think these people know all these things no busasa bw'amani mnonga ndebere na jantu now what is this konkamwe abantu abari hihi abebembeza bari hihi abariza Kisoro abariza Kabare abariza Rubanda nkabe nishaba ngo hatimwe mu extending emikono yanyu mbase kureba ngo abantu aba barebererwa bagira amagara marunje mbatere yo muranga mbatere yiraka mwana mutekateka nabo mbatekatekere ahabuka norangwe shonga tizababera nunji kandi chance kino kugira ngo hata abantu mbengera kubeshoka mu hate nambekanyire kuyaheza kanya ezimwe facilities zemba kozesa na some services zemba tunga hata zaba expensive ezibakushoze center bintu bine kwamba koresa zatandika kuzahiguru hata nabiremba baherezo buhwezi batandika kubushara hata nchimanyisa ngunakabire karaho kariyone karagaho hatwahurira ngo umuntu amazing atagabire expensive costs zeyonjiri nabwe cyababirembaga bashashura hata baza kuberekora ncanje manyisa ngwembera neye yongera kubambi ho nashira hanga wanje nitwe tubatekatekaho na parliament nyine bwambwe nankayi kubagamba cyo kugira ngo batunge nko mwebembezi nyebuza we naija kuba nabicenga ninga ntendo nijo muntu kamplantinga yote nakabano we yabarebe na mbamba manyi bwo muntu wabo umuntu wabo nwakwana abamanya kandi ekindi manebejera nkabatashomere no kushoma ya byenyegesa byabo berahansi muhendo gwabo muko gwaba basomere baitu tabasokuburwa muntu rusobora kubajwekero kurwo murebo akandi nawe bintu najya kubyega nk'abandi hati utura abantu tekaye bana bito ababulikiro ukahikyawe kahura ngo hati orientation nga cyangwa once week bakabegese babegese ubararwo ko bakatandika emirimo ngo hati iPads zitubagurire tabarukuyimana okuzoperating week zindi ibiri babasomesa so buriyo mwera na yega okara muri ngogo nugugumu ayege ntwaza nko kweri abamunoramba marayine myaka ebiri agamba anyonka banki ariyo ninkyasoma ebintu bino ko kubera kutambuzibwa niko nanye nsonga z'abantu bange nsobore kuba nizitekayo antunga ko abantu baterera neke baki advocating okurana batungumwe bembezi namuno wabo rukwana abamanya nuko nsonga zabo zongera kwazihulirwa okera na but meanwhile nabebembezi bonka bari umwanya guna mbere barukuyikara umukayire kano it is not too late kurora n'abamaraka gabo bayunga chairman wabo wamureba
aba yayaheza kunywa muka kantu kace entebe na murora nukweli mbere nukweli baitu but it is high time we have socks for these guys abembezi abali umwanya wo gunambe bari kwikara amazima kurorira karyabo lya iwayo lyahulerwa kandi kitabagama ngo ubundi rakarira ubweyo mu bwiro bubuzi bwonka ngo tubagira ubuzi bw'abatalibaniza nubo twahura naka nabaza irakaryabo ligumenda rugayo nderugayo nabamanye because hatsazo na rumhendo gwinge gw'abanyarwanda batarikumanga wabo nabaki nabona abanyarwanda tubarukubamanya mbabura ubundi babiro mu makuru nda TV nikibandi mayisa kakuba irakaryabo ligumanda rugayo buri kayire ndihurirwa nebizo kwambe batalibaniza amazima genyino bwindi buheka nabatanka kuba yambirwa kukeraho kandi jana basa kwa bagumere kubihayo ko bagumere atura munachinge they are way of living gumire ninjya kuhake kurange cy'abantu bitabanya kurimenya ya bududa na handi na mbere tukira kutanuza lance abanyusi yabutaje kufura bakanga haro abarugire haro bayangire nyowe abazaira bange nyine nkuri nyowe ise nkuri nyonka bazikanti nyine mbere nkujya nyowe nzayirwe myaka yona naye nazara nzahirwa hanti nyine mbere nkujya kanyicyo buzubu bukwija nabutandikira abantu abo benyine rero mbaja ko gambero wanyu kujujwara yayanga ni wozo mbashechosheka really ni kintangaza washanga ngo abantu nkaba bashiriye mu kategori ejo basakushanga mbaza kubihayo banga benda kubaho ubuhwezi bomboreka ngo ejo nico bayegira mperwizo bashanga bagumokwe bahindira ba facing such problems but we shall not just sit back and watch things just go wrong ninjira ngo buri yomote mutwani arebe ngo abantu aba yatwagire kitwahigaho abebembezi twongere mutwani ayingi bebembeza muno culture it's too much on them niyo kera muno kubani bata abakubukorana no bene biguma mbishaka bagatura hantu tunane nkaba bududa ngo kubani no tunda bo mbishaka no bari myanya yabo tubarukurugayo kandi imyanya no gero fragile ukakubenjure tandika kugwa obuzibu no bawo hati nabo no barongo kubali haru myanya ndo kogeze ko mu districts za Kasese ngo no sanga abantu bali ngo mu rusozi urusuzurura ubundi bali Misiri bali no bali manu bakoraki wekaguzo gambo kunaho umuntu we yatemba naho hari yabantu so bitu bakoreka bali comfortable no mwanya ugugo kanwe ikaramo eba twa community really tine kubantu barebera nareba so vulnerable Gideon Senyomo nitwakira akasheshaka ano mushamukuru umwami Jomo kutumureba tumanya ngo ibigambe birashore biza kwa bishongokere kandi biriye by'amazima ya so katwakire takushisha bwire turebe mu rugamba aha mushoro go kwita property tax Sisa Charlton niwo mu bwakibiyose amazira bisenyo mu Gideon nakashikeza kuryasha yanjye zawashaye mu ndakika 28 ntakusibize urembo rambara na munongi mwa kutura mu ndembo enshonga no mushoro government ishowize budget yarebye yongiza mushoro abakunde cyo kunywa akashoroke yongeremo amasta na muno rembo rambara twazo mu mishoro na munonge ya city council na munonge ya government in property tax ne mishoro itari yemwe mu konka mrundo gunyina tugambe a property tax takusibize nyine Jomo Mugabe ogunwe mayor abwambara city south division turinkaito ruchindo cell omakaji twatungu muchana wo kutayisa kashishaka nyina tumwakire ayo tuganira hari umushoro gwa property tax na munonga binja bo rembo rambara na munongo mu south katugambe divisions gwize nteganisa bamwe bagirango main niyo gushoroza aba division tuba gushoroza kukweza guzankaye meya live TV western webare no kubare kasalamu rahmatullahi barakatuh webare kutayira kasheshaka mbene umushoro ogwa property tax no mushoro ogukhebwa abantu abo abine ebizimbe kandi ebizimbe bikushubura amaju agakorwa mu business ezo kuraramu ezo tuzukhereza mushoro mbene wo inenjo no gipanyisa ubana hari business yawe beya oba panisa ko kanosha shoro mushoro ko kwita property tax kandi umushoro go no mushoro mwiri umushoro go baragira ngo ahigura ruje gube no gwagaruka hati nkito bambara city south tinjo tine bizimbe bingi okukira munongo mu town no nebicweke byakakoba na katete mwene ico ntugeta CBD city business district haraga mu mushoro mwingi mwene ka hata kitwa ikobwiro bwonka no mwaka gutaka wi twakashoroza billion emwene cwe miliyoni 15 ezarugiro mu mushoro koko waza kureba icyo gukozera mu town no real cyango mwene itwa ba division
turiyo mu kusikana na center icyo kubanza tugira ngo mushoro go kagarukira hanze either batweceka tukikozesa ningashi boko barene baguremera bakwenda gukoza bagukozese konko mu kishweka kitu umushoro gukora gurukuruga umushoro go tuguyambere bantu bitu hare mahanda iriyo mu gicweke kiba kweta akakoba yabiri division ya kakoba mazima no reba ngo sentence tuziganirwe kandi ubwo eji state council bakamabito abayiguru nibagaraka batunga road fund batunga billion emwe yo kore nguto hata bagaraka baremera na property tax kandi babura kugikora kugikoza hata nduwo rwari rw'urukura uruturumu norwari tugerezeho twagamba nabo tubatwetegereza je mwene sente ziri abused tuzikozebwa mu buryo buzakubinira skore niyo ntonga nayo kureba ko kataro kugira ngo hari ikindi eco niho turiyo tunyurana mukuru wihanga agize ngo kisangiye cy'imyaka 5 no sleep no more sleep no koro umuntu waburije eshoga no koro umuntu waburije property na munonga twere ubwo umurebo wa TV West twamanya ogwanshi mukwana shashura sentezo nogwe ayine chombeko bitekere mu business twareba muri Mbara City 1000 yo CBO niyo division eyine seta yebyombeko eprogram sente nyingi tureba twashororize billion ezirengero muri yemwe mwene cheka hati tugamba that means tubantu tureba meya kuri White House Robert Mugabe Kachebezi tureba na town clerk Madam Bareche bukumba ikirire ni bagamba ki mbeno reba esente nuzuri okuba yagikwasire takwenda kora ki takwenda kugirekura batugumize konkanye nchakare tunorchiko rwamani tunorchiko batwesere nchakare tuza kushitama tubase gorre nshongejo kwe kuturema turiyo tukosa no bundo buryo kureba mbantu bayigura ko twenda kurwana indwana y'ikikopi yeje yo kora iteka ndiza kora iteka ndiza kuturamura bas speaker bitu owa north no ebyo nabyo tibya south yonga ni north and south nabo kuba wijo wanje kokana wazo wacha wisho nawe nico kimwe nabe sente tubakora tubabuzutunga south yonga neza north tuzikuzayo no mu south tuzukora nayo tuzikuzayo hat for example na kugira ngo twashororeze billion muri cyo batwire miliyoni 22 kuyo mwaka gutandika no batutonyoraho kuba kurara bashemerirwe batwekere mutwara 5 obu batashemerwa tubakuzutereza nico rukurebera n'abantu bariyo bagumane bahwamane kwereza umushoro abantu bakabire bakunda ko umushoro yaba ine ecyaro gufuna kandi umushoro go nugurega bagenda gushaka bakasente no bakera karenzu yabo bagitahe gufuna kandi ikindi cya kabiri tito tushemereye guteseza twenka bakansara omurukiko rw'esenteze hashemere ko hari yabataka iyi senteze kurubwa bakekorera akaciko abataka besente iskurubwa bakora urukiko bagira ngo ni 2025 omutweka kitu sente zite zorgira mutukorere muki ebitara kukati no shitamba basikosezokwe bece bateka kukora kandi iteka tukora kugira mwe naho kubagizire ngo cyo kisanja ni cyecho twehireyo turiyo ntandikira na solicitor general atuvunura amateka abako banoreba iyo state council teine bantu abantu bariyo witu iyo ni state abantu either bariyo mu north ninga bariyo mu south either barakakoba ninga barakachika ninga barwe bukona mbene hati nico twendere sentence zingari cyo mbantu bitu zengere no kurugayo munonga twantugamba property tax hata arabatarika kugamba imishoro ndijo serize abanyegana munonga abanyambara imishoro ndijo na munonga kushorozwa kanso kandi yo nikora ki webare munonga basa kugira ngo hata waga property tax haro license hari hedge mbene imishoro ndijo yo ni tukushoroza hati nore government yakiyaho umushoro go kushoroza ukatunga sente zona na zombank haza kuzikeza kuzombank hata buri sente yo ni tushoroza neza Kampala tuchobasa kushoroza sente hata zichiza Buganda zaza Kampala Bank of Uganda bazurundana hata buri kwezi babaresto bashoroza zimwe zigaruka konkana bonzo banza state council konkezo tuzina undi urakwana zigaruka owitu hatukora mu buntu bucyo butwakubasa kora umukureba ntukora tuzo mu mashomero twaragata mu bahando bucyo butukubasa hari henuri me mahangwe ari kushasha abantu konkezo tutakubasa
mwana hati nkanyo mu south enshonge mpango munonga nk'abantu abakatete ne benentindo orentindo zabo zikatwarwa mizi urwa kanya ite no rwa taso konka twikiriza kaneza kuzikora hari emirimo ya state council hariho n'emirimo ya central government so state council tekwikiriza bakora rutingo ubwayo tekukashikira gukora rutingo that means ministry of works akwate keri nyunura yakarugao ati bagigita ati ministry of works koko teka ruyari teka abantu ngwe bintu biza gukorwa tuyina masipo koko kandi n'abantu nabo binemirimo yabo ibashimye kubana bakora nemirimo ibashimire kubana bakora hati nko biyonjo ubashimire kubana bakora ahamwe kwigura na mizi hati nko kwa mu byaro nokore nguto amizo shanga gijwiremo abantu bomara gashuke biza ibareba kasasuro bagishiko mu byaro ko bareba shanga bakoraho bati mweno shanga ruyari tuyine miyoga yitukora nka government state council tuyine miyoga yimukora ni mwenka abantu kandi tuyine miyoga gukorwa nka central government so buri omwe ino mwogage niwe ino mwoga mwene gutowa gukora iti mwene mutuyamba munonga TV West ate abantu bona bahurire chimire kubana chikora konka turutaru we are not fight tuyine mbwangani kandi taru politics aba mwene ureba there is no politics to your development koko bagambira kisanja no more sleep utambuzo tumutarai we have been sleeping konkati simukiri kureba ngo abantu bitu batuboneze Senyomo Gideon ngomazina yo muri wacu bose aza kutugita igishaha zabashahi mundakika asha tunamushanje kigamu cya cyamuhero ubutugaruka mu studio webare munonga cyo kubazanya ndako basima bo kuntayira ecya kabiri ntushaba buri umuntu akore imwe bantu mwe bione bi okora no butore ntugwanda kore mahanda umuhanda twagukora waburabye muki no gukuzaho kare batahone bigere kwanga wabura umuhanda twagukora warabye muki buri yone arebe echa munywane wawe kukira yo nakasente kawe bantu mwe muze kutokasa mukore kandi mwaheza gukora mu saving abako becyo nacyo mbere ntukigamo munonga mukore abantu bakore sente ko kabazima ro warukoro baziki enda hamwe na murano wati bikigutaga mukore mubike mwebare munonga enda naki na murano wawe nibyo kukira yo kushisha sente mwe n'abantu bageze babisha me n'umuntu waburije n'umuntu w'abantu inamba ya simu toka maharaba webare munonga inamba ya simu nizuro mushanju 2 atanu na mushanju 12 nkaga n'itanu kigarikemo zero mushanju 2 atanu na mushanju 12 nkaga n'itanu kandi chikwetaga ngo bayine sente na wabipinga n'intera kuri kumpira gwanyu mwebaze mpira mpira go kagore gutine security Inye nyireye ko nkaza kurwana mpora abantu baza kwitana hari yo shamushanju agihangwe shayibiri agacencire kangaro mu studio tuze mu mpapa z'amahoro n'ibindi nkebe nasikanse nyumo Gideon aho mu rembo rambara webari Senyomo Gideon ahamwe na meya Jomo Mugabi abwenshongechi ensonga gihura sister kandi erukwatagana byombeko kebisemere kwa misasoro musoro gusemere kwa ndwinganaki kandi umusoro gusemere kwa koranka ekikuru umuntu tuzo kwijya mukagukumba mu hano ukagenda kumbeke ngude zo mu centro icyo tukasigara tubona na bero umusoro gurukire ekikumanyisa ko akwe ibintu bushoborozi akasento boneka kabena kakora haji kandi nabine kwanza bazita kuri yo Ministry of Works simanyi biki bara bagamba ha babona batutemera aho bagira cyine gukora kiteninga kiti bara centro bara city south baba heke atano kandi uwo musoro guri billions gona no gurugire ko kandi jango cyo nchanchirwanisa imbalances of developments kugira ngo ubundi hina kuba harukubi no mushoro gukurugete gurukumara hato shanga ngutwa to gwambara barita mwinji no gwa kampara barita mwinji tutema ho kapa tugira ngo kubara kubi munonga no mushoro gwabo no butwa kubarekire tubakabikora so kat balancing twe nto twabastireki kastaba nyambara bargamo mushoro bo baruma haca hakiri Ninjangu tukabekiri okay konka muherwizoba tukumanya if these guys follow all these guidelines kugira ngo ikintu kibeko kucemeye kubana kiba nitubendeza okora jenka bebembezi kandi tushaba twatanise nimwe twena tambare hamwe ombientunguka ahadakika 40 ezarengo mushaha yo kubanza twaza kuzomuka humuro nsakwantu garuka twine papura za makuru jomo yagambe kigambo cyamani enda na numutakoria mbo bashikirize kutegana sensi tinkumanya iwe how do you control
katsom kahumuro tugaruka Orwa kabiri okongera umutindo ahakintu cyona echo hinjire ninge cyo risize obwa hati nubwo muhanda ogoshime kwa notora mwene rwa kabiroro nza kuba twine Christine owa Kibuts farm ari kutwegesa okutwakubasa kongera umutindo hamate tukatunga kasente kirireyo amate nigagumana ni bagutsera middleman yes naija ka kujati ni kwa runana achikweza runana weyahika kuriya ushangane 12 wazagagurayo and again bamwe ushanga amate agubatwara kubagayiseyo shine bayongeramo tigabonere najyante nakozire izina kangu menkwata amateganje nga processing kandi huno tunga mu cyango hako noza kweshanga rite yigwana oguza runana waza kugiheza uri ko mutwaro n'12 yes ninge mutware Babare mnongo chernitwe ahabwa programu ya sisimuka twagaruka n'impapura z'amakuru kandi nitwara mucogo kwijutya sebo na nyabo ngu twino mwore korgogoma omucayi kaceka okutandukana ebirabiro na mukaga byo kwa mukaga mpaka ebiro 5 ebyo kwa mushanju aho murembo rwambarira nubyo kwishyibwaho ningashinugure kureterwa aba Swift Initiatives Limited abantu batebekanisa emioreko omuyangariyo na Uganda kandi mhango erukureta ba manufacturers erukureta industrialist erukureta ebintu bingi munonge byaharengo ruhango konka babikwiriza hihi kandi obasa kuhendera ne mu bitungira ka sente kace aha factory price kandi utungana ne namba zesimu z'abantu abo in case nyensi yawagira cyo wayetenga oshanga you know where to find it bitu bakoreka nguna nabana marketed for nija kuba hariye bije kwa mshemeza abana za bouncing castles za face painting hariyo kureba enyamisho zo turanoreba ha TV noza kwa nozireba butunu enzera mere bicuncu na nebindi nabo cyo kaberenye nangu ebe family day out yawe buri zoba kuruga birabiro na mukaga okuhike biro 5 byo kwa abana mukago kwa mukaga kusiya 5 kwa mshanju aho mucayi kaceka omurembo orwambaro mwana nishiringira kuma kutahamo kandi umuzira nishirinje kumibiro that is very very small money kujangu na wayenda umukashesho no imukozi tunga then ogumzamu oreberire jeka yawe Olupapura rwa The New Vision akasheshekera izoba indani bagira nti bakwata budget how districts will share 7.1 trillion 58% of funds will go to wages then agana makuru bajanti Saleh ningashimwete Salim Saleh General Kareb akando anaho warns on changing nature of warfare calls for adoption etwanda kuchuinga je tungoro papura orwa The New Vision you will understand more then hana bakudranti bakoreka has a pension bajangu neuro expands retirement options introduces minimum cap cows PS's face harsh penalties hebyo nibyo bihabye nyine we really need to know za penalties are twaho judges raise alarm over shortage of forensic experts abana ko basa kwetegereza ibintu bikwatena na
katugire ngo wita nko muntu wakwataho nebyaranoha yakwererwaho yabaryoha erisho ryahererwa kureboha those things. So we really have experts in those issues. So ntureba ariyo mbashoboraho bagira ngo Museveni commends Chief Justice for corruption fight. Zija proposed him to handle infrastructure-related disputes. Ebyo byona Museveni ariyo nagumana ahereze mu abantu batari bamwe na bamwe okureba ko barachikore. Government reconsiders stand on medical interns. Yes. Nomaba ebireho ka allowance kari akaba interns. So if they say that government reconsiders them, then we need to know nije ningatije batugarza side chi turebe omwana yaba yaharire ngoro internship ekintu ekibani kimwangira kita ninga nikirema kita. How Vision Group journalists survived mob justice. Oh gosh, who is that? Ntwenda kureba ahanshongejo okushanga ngo muntu bakutaho mob justice abantu bahendera bakwisire ninga bakutiraho butabwa mani mnonga kandi obone necho bakutura otari wachukozire ijo tukareba ubisire complete and also bajwangukiro ndijo abantu bo bagenda na kandi riyo wachikora yarabire mugirukangire yagenzire niyo shonga habwenki na nakasheshekeri izoba ntwija kwa sita umunyabiragiro omwami Clinton mutabingwa okutugambira hakugendera mu bingi kutwarira amateko mu ngaro na nakabkacho ngo gushuma gwiba hatogwo kimukani wojotinanye mushuma turanantamo niwo kagendero mbinjo kabani wakwate kitokatero umuntu aha mutoka mwita otakumanya ngo wita ubundi yabataruwe byone byo nzakwantu bereba tubyine mu rupapura orwada New Vision kana no mjenyogo yaheza futaya naija kubana tushoborera hanshongano zozumwe. Blood Donor Day, Uganda's life saving gift. Aha neshonga kuri munonga mbachira kuteta unse ku donatinga blood orabaho hinguro gendo takumanya ngo shani basakika oshanga umuntu wawe wari kwetengesha gama ningiwe kenyine ningo mwana wawe so tukabe wabanura yehurira ngo hacha hachiri. Please go and donate some blood. We really like it, and when we really need it saves life. Health and beauty, ignoring children's mental health, a tragedy in waiting. Experts say abana bari mentally tortured, mentally ill, kwegamba barkubi konka we don't take care. So experts have something to tell you about such. Yeah, Pakasa Bajant, how Mila is changing the face of hospitality through Jimbajeta Terhanga Wanji. Jacques Cheshomir, echo chancha zamani or Papranorwa, the New Vision. Pass all level competence based curriculum, mathematics this time round, Niermu, Nkwendo Shembe Nacho. Then a handy, Mrekenyu Kanjendebe, Ebyemzano, ahabo kuba, akire nakono kagumanka tfunza, Bajant, a mismatch. Cape Verde's population is just 1% of Uganda. Hatechon bajezo kumanyisachi. Or Papranorwa, the New Vision. Buy it and get to know what exactly they are trying to tell us. Iran must fly out of US after each game. Aboncherebe kabinemu. Bakweza kunanka bo bataha. So Papranduru Norwa, the New Vision. Ahandi nabakwereka some job offers, yeah, eziriyo mu Total Energies, Bank of Uganda, LifeNet and some other places. Then there are also some tenders, opportunities from World Health Organization, UETCL, Pride Bank, to mention but a few. Urupapuro nduru rwasharuti nuruhango rwinji rwijire rutunje na shiringi zawe 12 ebyasigara nakweshengereza details zitunje urukoresa kasente kachako katire urupapuro rwa Danivi rwa Bukede akande naye mazira kwaneka dakika 49 ezakarabasa yitu yokubanza mu program sisimuka obale ko laitwe kande ntugena maiso darago akakuku kasaha ne minister Kasoro katuse bakuretire ebyabayiro mu kivuru kya Kazibwe Kapo na mbere omuzini King Saha akagasimbagana butunu
hamna Minister Kasolo Kasare Kahemba bakuletire Amira bise balavu komoka kanya Joka Amira na omuzini nga King Saha kandi mukaini ko kamwe umukiara wa Minister Kasolo baitu mukivule bintu bya kwasere hansi na haiguru option ya kabaine niye yokurora na gwera iba na mugumia omumbere gyo saha na jona na Minister Kasolo ngunu yalemeseze ikivuru cyenyuma aho senteze za mufera yagamba atatu nanye ngakufuna na kugwaho nibiye byabayire bukedde byona ebukuleti ebiri mu ndagano ya Iran ne America okukomya olutalo yes agarukugo hagati ya Iran hamna America ngo bamaziro kwani bahikandagano yokuranga urutano rwemerezebwa soma oyitegereze biki ibinyakure mu ndagano egyo yemu kandi urutaro no rumazira akayire abantu nabafa nyencha na rwe bajongo bamaziro kwani bakandagano final kandi ensonga ziri 19 ensonga 14 zona bazikuletire zabakuru bano bahikireho okurora urutaro nerwemerezebwa kuri the Gulf. Lord Mayor alaze plan yokumala ojam ne kasasiro mu kibuga soma oyitegereze cabinet empia erondeddwa nga May 26 yes ekifo erinnya byona nobono busanga omu bukedde yakiro kenu egakuletire soma oyitegereze bakuletire omurundi ogundi mbujwire ensonga za Minister Kasolo hamuna King Saha ha page ya katano ya bukedde akana ziro mu police efungiza kububi ubusuma hati tabachaenda kumanya akan police yingira mu amani somo itegereze Shey Mbogo azikidwa ne batendereza byale sakoze soma bukeddo itegereze akande ekuletire amakuru maingi Kazimba asabye abeibanda kubumu murekera kwebaganizamu wabaira ali mu rubungo rwe ankore kande Archbishop Kazimba Mugalu ebintu byagambira abeibanda government etongoza ekumiro ly'ebisoro embali study materials zirum soma rundi zigure omwana iyo mzaire asobole kuba na yongera mu kwetegereza kwe abyona abiri omubukedde ya Kirokin abakugu bakulaze emikisa jo kukola sente ngoyongedde omutindo ku mmwanyi z'olima kuli omunkumbi terimba naho nobisangayo amasaza cup Kyaddondo etandise namaliri babikuletire biri omubukedde ya Kirokin ebindi binzano ebinyakurumu bingi muno bikwatagana na World Cup akande nojja kona byetungira Morocco kamudde Brazil bakozire draw ya goal mahali yemu kandi bakuletira mpira omugogo bayire bingi muno Africa Cup yone World Cup erumu akande nemizano ebindi byona biri ombukade hati resoma gyetungire asiringira 10 zonka akande Kirokin ko yazoko mu supermarkets ba agents of Vision Group ahabulhamu hona nobono yetungira bukedde asiringira 10 akandi osobole kuba anotunga makuru makukera babare iwacharine twe abo program ya system ka abahereza tiro cyo butungi charity hamwe na Lake Kasanga keke papuraza makuru twazendereraha bani waza kutwitiriza tuze mu kahomro garkaha tugaruke no mjenyi witu abase kutangaza hanshonga estwahiza kwanjura ezo kugira ngo nakabici akari omukushanga ngo wagendera mu bingi okore turukweta mob justice no hendero tomireki at the end of the day tujja kwa twine omunyabiragiro omwami Clinton Mutabingwa kandi naisha kwa natutangaza hanshongejo kugendera mu bingi mu kikozero ko mbyaro ngo no mushuma mwena mwirukangaho owarana yirukani wo mugendaho amuhero mutere kitomwato mutwe kandi amuherwa izoba ushanga ngo no watero ikitecho ubundi yabatarwa yabakikozire ibigenda bita ibiragiro mbije bikukwata bita amuherwa izoba kandi basa kubugana mu akabiki tiwe nawe ya ntugaruka nyuma kahumuro antubasaba mutarugati West nehinda
oshanga ngo twagiramo ibintu nka okwebwa, okay? Yes. Low mood, depression kushango yinamirire mpaka wanywa akagera so kabona kugirota. Abanda barebere. Yes. Yes. Ninga kushanga ngo omuntu ayine anxiety atine buri kimwe na tetema. Takabasa kwemera umuntu yajata umbantu ngo yagamba ninga ya speech. So ebyo bitandika kwija nubwo umuntu atazirata atasibire hatubona kugira ngo umuntu yagira mental health problems ninga uburwire ubwo biteka teko no bwonko hazabutandikire hakunywa amarwa abo kurenze migorora. So leka tuzaha burwiye bwenyine umuntu twakubananywa buri izuba yamarakire akunywa buri izuba hata amagaragazo mu mbe yitweta ngo ni dependence. Okay, dependence. Oh yes. Amarwa gataro tokaba muntu. Wabo takatire mu kantu tokaje cyo wagira ta icyo wayikora no negamba no bitakushohora tokabasa kuri cyo wakora koga wanagama kantu ushara rukogira ta atogo njangu wazo mu mbereza dependence. Okay? Hata ho tukiruga dependence tuzakugira ngo twatandika kuruzinga memory. Ubwonko mwene buba slow bubunafu wabo tatiriyo kantu to kubasa kujugana byanyu mwazi ko katayo ojuke bya hate byaka to kujuta to kujuka nduza ngo ni short term no in short term memory long term memory gireta agenda hato shanga ngo muntu yabara kuba function utakwasa bici yawe ikolera yaba tatiri mutwarwa na yafutama ijuke bya hate by'inyuma natabyata takubijuka ningo shanga na ijuke bya ebyenyuma bya hati bijya bimweba so shanga meno memory ninga okwijuka ko muntu kwacyankarana aho tukirugaho tuzakinde cyo ko mu conversion ninga sija shamu na isika nko biyaga kwani ne babyita biyaga ninga ne buhungu ito tuliya baciga ntugeza mu ne biyaga bane twacakusana so ensimbo omuntu shango yarware simbo ndiba nati as we speak umakaga abantu bine yaba bantu okushanga ngo nayisika ngo zirata ngorwire simbu acundo rufuza ayero morimi okay aha muntu mukuru bamwiyaho bamutwara mu irwaro akiramu akimara imyeze 3 cyo akigesta kumbaho hateje ne extreme ya problem ya mental problems so twaruga kushanga ngo muntu yacamuka yabasa kubaho ningo bwonko n'ubukora wamara kutaya kantu twaza kushanga umuntu yatanga kuruzinga memory takubasa kwijuka ebya hati yatakagatire yakora then tuzahakinde cyo kugira ngo umuntu atayatanga kweska kushanga na banke simbo turugaho extreme ninga ahibi kwangira munongo shanga umuntu na speech yabura takubasa kugamba ebigambo turi kushohora kandi charite niwe njangu nwasa kunjurira yaba umanyire kuvuga n'abandi abakuba bamanyirire kutekayo akantu nushanga unari umuntu akuteteguriza nanaronde bigambo zita bibuzire okay natetema nakambe bigambo ebitakushoboroka so oshanga ngo umuntu yakarevejo kuza kugaruka inyuma kigumire munonga nana itagaro rehabilitation nana itakore kamarwa ujuke twaje ngo agareka hata aburiki yakora abura kuwo muntu nabatakushoza nebigambo mwe nabari kubimunonga konka hato bono rwanzaga muya so shanga umuntu yagira damages nyinji eza leta amarwara Otaferwa mama nuko kusana mukwana agira misuka naza kuza kwetonda na buri kimwe cyono kureka nkakire yasukubana yiwa kandi cyito kikoka kandi zikabura kubana arebo mwana we nana isuka umusayigu yagira miso ukurikana asesha abukurika ngumwana we yagira miso ukurikana akora kina akora utaka kebwa kandi zikomnyaro wanje mari kujanti activist nihita buri saha emone cyeka zo mu abazi bagira misuka ntandika kuri jimonoka isuka kandi zuka ngono za kwene VJ Rama until when can you hide the truth izuka kandi ni VJ Rama the fantastic mafras tura kwantu makane bera buri cyano kwa rukoze rebati ekibi ukora polisi no miso nukaka no njya koreka unotina munyana wanje ningamanti ekitunjwe cyoka akotene kwano kafera baketa emazaz guilty like how these people have helped you goma activist ni that oh emazaz guilty
Okay, TV West nehinda saa yetu ya kabiri ya program sisimuka kandi umukaire nko kam kaire ko mugenyi ngo kutuzire ntukumanyisa na mbere tutandikire program eno okwikia omukaire kam dakikeri yonke ya karabasaha yetu ya kabiri anyenche kare ko kenu nyongiro ko nikutangira umurundi ogundi akasonsole kagiti kana ko mugenyi mbere turabaga ntubungisa abagenya batalaba nabamu ngo kutubire ntukora niketebwa kigambeho twine nsonga zitazimnazim zitakusana zitukutalibaniza rundi ebirukutugwa mu society nambe turukwikara kandi bitsemeriye kwa ntuleteriwe umuruzi wetu wa TV West okura mukasonsole kanko kamo kigambeho nyinja karen omunyabiragiro kandi umunyamateka Clinton Mutabingwa no twakuletera okusobora okutwanura ensonga zitalizimnazim kugendera mu bayingi kandi mukamalira ni mutwara amateko mu ngaro ubundi mu Lungereza tsogieta nka mob justice abambagikora bagimanyire abambagikora batagimanyire rundi yakabya kasobora kuba nekagirugamo umwami Clinton naje kwa natwanjura ensonga niyem ayongera atuoleke kabiki akarukuba kali omukutwara amateko mu ngaro ayongera tumanyise ngo kutsemerire kuba nituwerinde bukoro kusana biti akandi atumanyise maybe na incidents zitalizimnazimu isobora kurugeraho kusanga ugwiro mu nsobi ubundi boyino yinuka nayo kegaita muri bali mukatanga kutera umuntu kandi ubundi ukasanga ubundi nacho sense no muntu ugo musango tagukozere TV West nehinda no turi sebo nakwakira ninye nakira okay muramwa gwa mu justice gube gwatandika kanya konka nintegateka ngo abantu babatandika kwebwa amateka ahiga bihire abantu rigenda hine kibatangire kwetekamo kugira ngo umwe kuba kugezaho kurondo buyambi omutongore bishime kwamba yamba bwacererwa narisi batekateka ngo bwacererwa benda kwejumbira ombukoro byo kucekoraho so mob justice generally bikimayinsa ngo abantu barono bakora eki action ekire batate wrong timing narisi omungero etariyo kandi ubwiro butakozere ki ubutari ako wano kirewa it's mob then justice mob nkimayinsa bingi kandi justice nkimayinsa oburinganiza mweno noza kushanga ngo twagira ngo abantu abingi kukora ki oburinganiza konka kuteko mu rujungu shanga kikire konka kukigarro muri nyankore rwitu no shanga ngo ikigambo cyo nawe joti abingi tubakakora buringaniza mweno ayihanga rekatekaho obushoborozi narisemetendera eye amateka gashime kwani gakora ki gatarizubwamo metero kugambira ngo twine entebe zo buciko gwentebe zo kubanza like LC1 twine Nankan parish chiefs twine police twine courts twine prisons byonebyo nibikora omushonga ezukuhanduringa obushoborozi so now omuntu wena arikuruga ahamuramwa akakozesa amana geye obayina abandi obarwenka naba yakutwara amateko mu ngaro njya bingi ikigambo bakikozesa kutwara amateko mu ngaro ngo batambe kikumanze ecyo nkingi mayinsa ngwiwe wayihindura mu polisi wayihindura mu muramuzi wayihindura mu chairman LC1 wayihindura mu umuntu wena hirwa ubushoborozi kukore icyo cyoroho no gukora computer kozere iki utabuhiro twizire tureba ibintu bingi mbebaho kandi mwe pro president d'abantu babira yibuzo tekikaboke nyewe nkakora n'imporo kigambo kaperi ka bugonje ejo incidence yabiriho imyaka no kubotaka kozere iki but was on western it's one of the higher president dinarsi echuba abantu bakozise nk'ikizampo cyo kurwanisa criminals konka that person was killed in mob justice akitwa kana hatuno ushanga ne cyaro cyane imingirwe after that muntu nabuza tuno rugabugonje mbaka peri konka
umuntu kumwita nareba bakamuzika nareba nureba ngo it was mob justice wareba incidents keje biriho hariyo kumwana wa rugby Sydney it was mob. So mob justice narsi okugendera mbingi abantu abingi kwakuba nahika hariya yashanga hina katabanguka karoho obwiro bwingi takubuza nahika na wari kujoininga ki abingi haza kasindikine umwe nikarise ki nikarise tabe nkefumu yaki abanyankore kwe kugira ngwa wagendera mbingi umwe niyo nurgitabe. So abantu kwenda kwejijumbero mu kintu no abako batashemerirwe obwiro bwingi no shanga abantu bineshonga zabo abakino urumbyarandi banyangu umushuma kuba kumukwata yahikayo agar bamurikura. So tubayebuza habwacyo umuntu yarikura obwiro bwingi no basa kushanga tabireho uzuruzi ako abantu bingi atubakatandika kutina ngo ntaza police kora statement. So umushuma baho bamukwata bamutwara aburu wa mukurata nangwa akora ki statement konka basigara mutuma yaho bajyango umushuma yakora ki yakwata aza kikumukoto bamurekura ushanga nibengera kugira ngo umushuma gwakozire ki nakwatwa arikurwa konka tubamanyisho ngabo akiyakora ki yarikurwa. So kurunogira ngo nubaba koratire by'amateka garkwenda ubwo umushuma atakube nakora ki narikurwa kandi cyakabiri buri umushango gwine ebibonerezo bitarukushana. So umushuma wiba amateko mwana gajyango bamukome imyaka retse 5 kugira amateko gaga kandi wita bagira ngo umwe bamukome amagara gigona narisina wakore ki ayitu. So ushanga ngo namateka gini kitukweta ngo aggravating factors ushanga umuntu ikintu yakikozere omurungu rwo kubanza umushanga icyaki mukozi it was hit of a passion, it was an accidental. So ushanga umuntu iyo wamanga umuntu yibe kitoki konke kitoki echo nawe nagamba ayine defense za kwasa kwa oba yabarire kwe ubu umuntu yabaro nakufaka mu ibire kitoki akacuma ushanga rusono ziyahanko muramuzi zamucendereza nkahe akifubero. So yogo wabananda ngo umuntu ukubara mukwate ayibire kitoki bamukomere myaka 10 amateka tagakwikiriza kumwe myaka 10 uyibire ki uyibire echo kandi cyaka umuntu waba rumusfura kesas wiro bwingi noza kushangwa yikayo wana usubira kumwe myaka 5 ko tiyo yajya ngo mukome emyezi mukaga emyezi mushanje hatimo mukira yargayo muteka ngo yakora ki ngo bamukoma yaze yakora ki yagaruka nka president kwa natuganda ngo yaze yagaruka pa nabatagarukire ngo kukire gendera kumanya omuntu gwine kifubire cyakoze ki ecyahirwe. So warebera ahari yebyo na community ahabwa cyejumbire umukora obuhenda amateko bwe kwata bakashara mu kwekora justice icyo ni kiretera okutekateka ngo mwe ebitongore byo tubakorire na nomwe barebere ngo maybe abiri corruption arombe ni nganira nabantu oku umuntu akujya atati police ni nyamba nanye ngoreki nguyami ati umuntu nakwibire kitoki cyemtware ebiri uza kweta police kushaba amazita kukwiza kumukwata ati police kumweta bakureta police babiri ubyo mu mtware 5 bakwibire ki kitoki cyemtware ebiri. So ushanga ngo corruption omweretira abantu ati umuntu yakwata umushuma w'ikitoki na mutema ho kugura na tere ndure cyaro kishekera bareba ngo kumureta police narsi okweta police nikiza kuba costinga munonga baretera bakora ki bahendera bakoze ki amateka bagatwarira mu ngaro icyakube kitikire ndebera abantu bingi n'umuntu nagwa accident ushanga abantu barono basere ko muramba ngo batagusyahi police bakagutwara mu cyare bakagukebera naki icyo kiresirwe nko kushanga ngo kamarwaro umuntu kuba kumutwara ushanga barumba bacyaginga family yakubere naki naboro ushanga abantu barumba ngo bishatka yafire aha wakintu tukora ki konko muba kugira ngo yafire takozere ki takafire inshonga wakimeye bamutwara umwirwaro babanze barebe umuyana aza kuba treated. So hati imwe mukwata ngo yafire mu declaringa umumusanga mwazika yataka kozere ki atakafire. So nizo nshonga zisume kwantu turebera mob justice takirebera hari yeki icyo kutera amabare bakita kureka harumune bindi nk'ibyo accident yafa derime mukayoro umuntu
mukamutwara ngo yafa abashaho batanduze kora ki ako mateka icyo nicyo gakora ki ukugamba ngo umuntu atwara umwirwara akora iki arebe inshonge yamwita kutuba kumanyisa ngo kikoma amba manyisa ngo barebe ko ari akoze iki afiri neza kugira ngo afire kunu yatakoze iki atafiri ningashi n'abantu bakuteka ngo ikintu y'umwaka ukikora naza kuteka ngo umwayo ndana mukamutera mwakora ki mwakore cyamani ngo ushanga mwamumutera ngo yibe kitoki kuno yatemishite mu rutoki rwe kuno yakirire kitemero mwene mob justice narso kwerundana kugezaho kwekora armu akarunja karmu kace singa kabaka kozire ki akarumu abanyabiragiro Clinton nko yatugera so akabi akanyakuri mu mob justice kaingi kandi akarungi kake ekincho semire ko numanya umwami Clinton uri yanyiba na mwerura yanyiba bundi yebe kintu mduka yange rundi nka natere nduru abataka banyambo umuntu yakorake yanyiba ko na kekikero kese nkegero ngo abantu barabayizera babanze bakaguze ngo amazima genyine weiba ko rundi te weiba kugamba ngo bakaguze amayiki kenyine kibayireho then ko era bamukwata bamuhereza police rundi ubundi bambamara byamwempe bazimuna byo kweri iyo nonhera mbera ke sobora kwa nirugera ibintu nkebyo barambayije bakakasimba banze bakavuze ngo naka weiba ko rundi because ubusumu obumune incidences kiro wingi abantu bizibiti mbababine wembuzi baba mkwasira nayo owe nkoko mbaba mkwasira nayo so nuke gambo ke chogango bundi kwa avoidinga kire chogango umuntu omwatera rundi omwakiaho buhuta abairata ine musango batasini mbere tumkwatiye ne mbuzi abairagine ko rundi ne nkoko yo mutaka abairagine ko so ati abantu bakozese mageziki kurora ngo bundi tebagwa mu nsobi yo kurora ngo bagendera mu bayingi ku meeting musango tinkwiza kugira ngo haro muringo umuntu kumushanga ine kintu narisekize biti at that point twine ho judge narisimuramuzi ariko basa kugira ati ayaba kini at what point narisi mukire ki ako kugira ngo twamushanga kini ejo statement ina hinawe kuba negambirwa taho umbantu kandi kuko nabanza ndukugambira ngo tu aruho bitebe by'ubushoboroze binabanza ndukugambira ago nugo mitendere amateka go kwereza so nyowe nimanye ngo amateka ngagira ngo tine umuntu wena ushemeye kuba na subjecting to inhuman treatment narisi kwato umuntu mukamutwariza umungere tasime kwa netwarizwa muki abantu nyundi kurangashanga abantu twaye bakwata umushumana y'ibikitoke bacumukomo mu maraka rero babanza bamutera rero ayibamurabya ayine kitoke mu maraka urode kitoke kiremire barano batera frog beating then nanabo kwerunda n'abana b'umuntu ayizana ateraho bajyamba mutera mpaka mu kizo cyama narisi police now abarano bamutera along the way they are committing assault abarumba kimukoma mu bagenda n'abayatera urwari mu mutere they are inciting violence so nuza kushanga ngo at the end of it n'umuntu yakaka police abantu abakuru mishango omomo nibingi yeri mishango yone so amateke cyo tugakucikiriza no police yakwizezire kukwata ishaheje abantu abukwenda kugiyambaho bashimiye ku acting within their means bashimiye kurengiseza police training rwecyo kumara kuhandling ecyo so ime mwenda kugiyambo kunkimwe mwenda kutera maramane police takakozera iki itaka mukwazira kandi mu mwaka maramane ko ari kumukoti bashanga atirwe umwenci basa kuretera yakora ki yari kuru so nyowe nintekateka ngo umuntu wena yakora umushango asemeye kumanyisa umushango guyakora aha kuba ashahejo naba natebereza uwo n'amateka tugakagize ngo yakora ki yakora yadimwe nk'abantu numureba ngo yakikora bamushanga nahamba umwana yes mumukwatereho mumuhandinga tu police mwamutakoze recyo noza kushanga ngo enshobe y'imoro n'umukora mwita n'ubuzuruzi obwakwenda bukora ki nuburetera yakomwa
kandi yahibwe ekifubiro hati ko mu constitution yo negamba ngo omuntu weena aine obugabe kandi obugabe oba n'omushuma oba n'omubuurizi oba n'omufumu oba n'omuntu wa buriijo aine obugabe buri genero aine kutwarizibwa nk'omuntu so omuntu weena azaarwa aine obugabe bwe obiwe obumuha obumwima obumuteekateekera wata omumuteekateekera akoze ki abwine so kugira ngu yibe ekitookye kiriya n'ekitookye tikiine magara kandi imwe muri abantu so yukoragira ekiniga kingi atumarire ebitookye kaba bimare after all nubu bakwa batamimazireho nibiza kuriibwa abandi bakubirya mu mateeka so mutakagizire ekiniga kingi kikurengere banza omanye ngu bahare ekyoro n'okukora nanka nimbabasa kukora ki kukikora ninga bakikora owawe ninga sinobasa kuha omuntu ekifubire kikozire ekirengere eki yakora imagine omuntu yiba enkoko y'emitwaro 3 konki oroho n'omuteera ibaare erikumwita so punishment y'okwitwa neyo omuntu ayisire konki wagihereza owiba ki owiba ekitookye so imagine such a act and an action so mob justice nebayamba omukiira ako mugikora mushemererwa a little bit of excitement konka in the long run it creates ekintu ekyokushanga ngu tikiribasa kuba reversed. So at that point amateeka garaka gatugira ngu iwe na wano enjoying obugayo bwawe wine kukwata omushuma ukamutwara polisi konko obugayo bwawe gutoine kuinfringinga ki on this. That's why it is an offense owakwiba ya committing omushango gukwiba ogurede gwakoze ki mwene gazaringa obuzuruzu bwawe ndabazuruzi ekitoki kicho ayakitema mpaho yizati ayamureba nanka muhandling to police mutekeho section emutwaro mukoti bamutekeho gomushango ni mumugene mukore statement ya police umuntu mukora tere muho buzuruzi bamukome nyetegerize akoko mukoma kimase kumukoma konka harumuna compensation akoko kumutwara amateko mu ngaro kiretera ngo emwe tumwafuna ati ayibere kitoki ukumwita kicyamanyisa ngo ukubushuma bw'ebitoki bwawe wakoma ibi bintu bitwirene bibaho since time memorial tubishangire kandi bizagumaho umuntu ari kutekateka ngo ukwena amateka nashabashuma narisi ukore bagaro kuza kurugaho umukore kintu cyono igunayebiye aba baramza gukorera na police ruho they are there forever tubargaho amba kumura ba pointing abandi konka no bakore ibintu nibyo bimwe ebitwirene baho ngahi omi community so taroho ekikubasa kuyaho obuhenda beragira konka ni cyonshonga habwa kihanga na government ndesteka aho ki ebi bintu bimanya nyonshonga habwa cyarumwa amakanisa nigakora kinigaburira abantu bajunwe batakore ki batagumamba bitarengesereza konka biriyo nitubimanye so umuntu kuzizo mukasindikine kandi kimwe abantu nibatwarira mu ekitashemerire ushanga for example umuntu nakwanga so aronde ngere yarakwaze mwebura so asharamu kwiza kugira iki yakubehera de nabinje nabo bakakora ki bakatandikira so uko kuba no kireba mucyana aterwa umuntu basa kumuyamba kukirize kigenderwa ki kitariyo cyano tekateka ngo kikoze iki kikiri akuyoneza kugira ngo umuntu yibakashaho batera induru kunuwe uriya kashaho kaya muragaraburaga uriya togwa wambuye arabasunu yakasika kunuwe yacashige kigenderwa cye yarondera hana mukwaso mbene wayamba umuntu kukirize kiguye zigamba ngo people kandi uko kumara kubaza mwaho mukore cyo bakweta common intention abantu abakora common intention you charged of the same offense for example urayatingugwe yasuka kasaho deni wana twakuri otarahi ngungugu atawe kabantu bashatu atunje bamukwata mwena kubatero lya kuyafa mwena iwa charged of murder imagine ekigambo kyonka mumwiti ninga ngugwe kwate nga mukwate kyakukyagingisa murder imagine murder at now kuma ekifubiro nokukoma amagaraga ogona ahabwe ekigambo kyo ahabwa kiwo nk'omuntu noyeteka omukati abagonka hako tokumanya kwaze kumutera niba kumutera nkati yes
Hanso Clinton wenchaine kandi tulimsayo to ya kabiri programs zisimu kai dakika zima 24 ariyo natsogora ensongezo aya ina account akayatugambira ngumu incidents inkezo iyo rwagamba ngugwo rwagamba mukwate iyo rwa muhambe wa mukwata nayo rwatera ibare rya muita inywena kakuba muchondoze bamukakwate bwa ni mujunani bwo musango mada kandi yagambira ngo bweraba mada ekike muno ububezi bwabona osobora kuba nobusibwa kanso haro ensonga ibiri zinkwetaga otereze enyakukanera yakuru hagati y'ensonga ezo mob justice ahamna mistaken identity ngwa numanya baga munsi muntu ina abantu abarukutusana kanzo ngwe ngunu wenyini kandi at the end of the day umusango gumazira kuba committed umuntu yisiruwe kujya kuchondoza no kuseruriza investigations za police na hand basanga umuntu bali batera tari nuwe ibintu bino yakukanira nkaha rundi ebibonerezo bisemere kwa behebwa abantu abakomitingira umusango through mob justice amna mistaken identity biemerire bitakusikira amateka mob justice has no defense. Chabantu batebi omwa bamutera ruwe bamwamutera taruwe it's an offense. Ahakuba amateka nagagamba ngo umuntu we nashime kupanishingwa abo bushobozi, that is court. Icho I want to make myself clear. Oba mwana mutera ruwe obatakoze the instance of mistaken identity happens in court, not to people. Ito tinomushango gutwashomireho ogu omuntu yabire armu nashamba nisomukazi wabandi bari ho muceri hatoriya akagumana ari umuceri ngugira gutunugira gutu konka kamanyirire mpunu ezabistayiro umuceri gwese kakora ki zikaguri ati yakwati icumu yarkora ki yarekerayo yakimutumushije wabatunga myamukazi nakora ki so ryamwita kuba amaze kumukwata it was a defense of mistaken identity wakana itachi kana rechere bintu byayembe muriranga umuceri that's what konkejo kikaba proved omukoti ngurize ebintu bikabi mumisisiro umuceri so akata kumanga harumuki umushambani so that's what we call mistaken identity ngo muntu yakore kintu konka yatakumanga cyo yanakora so it is not mob cyano sana kuchikora wenka. For example washohora hero mukiro urukumayangu ikindi bintu byakutayira warekera ibare utakucumanya watera umuntu wamata umutwe wamwita yakutayira utakucumanya watakumanga n'umuntu bigereza ikintu cyo wakora tamanga cyo wakora ki wakora konka it is not proved at the point itari mushoborozi babanza kusiyo mukoti koti ugiruti niwe kinakozire nkaba ntakora ki takukimanya nkanta kumanga cyo kinaga konko buzuruzowe no wizira at a point already muri mukoti so cyo ngamba disadvantages of mob justice. One of them no kugira ngo nereta an fair trial. Trial fair no zahanzaha nkomesereza ukachikora nkakureba ikujwiroti ukizeshaje wakoreke niyo gita nyowerizo nkasiba nkoko nani nkoreke nyiwahati ndabiri nyina abazuruza abana mu kibireta koti yashize umumije nkorekero ko guyagamba yanagize kutamatama mbweni yanabi ekiri kumanisa akakora ki akachikora so mob justice kumukujikora ebuzo buzuruzi shangangu tutwamanya ecyabire cyo cyenyine cyabe kikozwe icyo nicyo kubanza. Ecya kabiri it creates secret revenge. Iwe shahejo bworo noita omushijogwe ngo yanyakura kashaho omukamera yomwe yakureba abeke wabo bagenda bazika konko bazika omba basobtakora emba basobtizo mob
konka ko umwana wawe yanatambura mbasa kumuhubuto aho kuba kiniga kiriya bakora ki bakigera so at any time they will revenge so it creates a revenge so ekiri kumayisa ngu mukizo mateka mwahenda mateka then hatubari na umba kwiza bakore ki bakore revenge ekyakashatu ngu it gives a punishment that is too greater than the one that would be imposed umuntu yanyakura kasha nashimekwa nakoma imyaka nkikumi kunka imwe mwamuhe ekifubiro cyo kwitu ekitegereza ngo ekifubiro cy'umwama kirenge kisemekwa nkikora ki kandi ekyakabiri it incites violence ngo abantu nibareba it has become a quick solution amare myezi eshatu kikuza kusisa obwire so abantu bateka ngo okwita narisi okucehanduringira nikibanguhira so barga ahakozesa ebintu ebishemeye kubamba baheba omushobozi benda kubyekora ekyo nikiyongera mu ndi as a disadvantage ngo mukwenda kucyekora some people push their own interest estar zaki omuntu ayimukaha kureba nora bakweye atere nduru ati yanargo mwanje ati yanarga kuyiba hata mwerundana diwanurabaho burabaho bakutera bakwita so atwira kuinewe mparana so omwaru kwangira nabusa so pushing interests as a individual personalities is tar nachi mumateka so ebe byona ko kurundana ushanga matches twine mukari kamako kugira ngo cyanci basa kuyamba community kitini sabantu bantu kuchikora ako kamako konka obuzuruzu bura polisi bagibuzo mugasho ko tubazo mugasho abantu batandika kutwara ibyawe mu matengaro amateko mu ngaro so ebintu byona overwhelming disorganized TV West nehinda akandi ensonga na disadvantages na munumune bibimye kuruga mob justice council Clinton yabitsoborora kandi bitsemeriye kwantu avoidinga uri ine nayo ubundi mparana just wabanura bowe nurabo burabo nujya mihanda yabo nujya mukatale rundi nkaha atere nduru ati ngugwo mukwate nuwenyini bamarira bakwisire akandi obundi kyongera no kutalabaniza obujulizi obwa polisi yakusemerire kuba netunga okuruga amwanya nkogo nebukorwe bindi nkebe turiyo nturora omwihanga ry'icyo rya Uganda omukayire nkakanu kandi abiroho na umusigazi omu mu kicho kasire cha Kampala wiroho igi incidence yo muzano wa rugby nawe abayirali mu bank I think nawe laro ensonge zitalizimu nazimu nawo bamuita boda nezindi nyamwinge ziriyo zigeno maiso mukayire kana kanso Clinton utarargo mukahumuro najya kuba natsoborora weakness yoha weakness yoha eyerugirireho beno biyona kandi uko byari bitadi habwa kati nture ngo abayine ndi mbakosa ngo bakaraza so gubanko muze runike bintu bya bulikiro kandi iyo murunge ukanurora kandi ngamba niyemu omunye twarize niyemu sanga twafe abantu bafera ubomezi bwabo abenganda n'abanyabuzale bagiye mu kuferwa mu kose zindi nkezo kuzika no koraki nebintu bindi weakness yoha kurora insonga zinti zikurwanisebwa rundi mu Uganda akasobora kuba namanyikiro kumara ngo nuko nyencho wa incident kegene yabaho asobole kuba najya avoidinga okutagwa musango because amateka nigagamba ngwiwe okutamanya amateka tikikujja kwiha musango nyenja ikiriza tumulekake kandi utagwa mukahumuro kanso Clinton najya kwa natura byamu bujunanizi bwo weakness yo akandi yerugirire bukorwa nkabine turukorora utaruga TV West nehinda Football celebration is on Star Time! Starting 11th June to 19th July, the World Cup is the only thing that matters! Don't miss the last dance of Cristiano Ronaldo, Lionel Messi, Neymar Jr. on
channel 201 or channel 447 on StarTime. StarTime's reward. Make monthly subscription on your current bouquet to enjoy upgrade to the next higher bouquet on us. Classic and Super Bouquet customers, you enjoy 5 days extra. Powered by StarTimes. Orwokubanza baza kushanga as a result of that irino ndibasa kukura in a lot of mineralization ingashe minerals ziba nyingi munonga to the extent zitaninga kara yachi yerino now arona okushanga nabwe wanoza kukura oshanga irino diafana ka malformation litafana enough nutrients ingashe enough minerals ato shanga yatandika kufuna mu patches igona yone rituma erine amina go gaba discard nigabasa kuba discard as a result of high mineral content konkana nigabasa butafuna enough content ushange gaba weak so gagira patches then in cultural practices go kushanga baba kutwara kure bintu okure bintu kino cyo tukura doctor nibasa kushanga mu process yo kure bintu nibakira kutaza mina ga permanent ego zo shanga umuntu yamara nkeri no line muke chikara chitakurebekaje at the same time na guri na shape ya getari etari clear shape no shape yeah. Orwokubanza baza kushanga as a result of that irino ndibasa kukura in a lot of mineralization ingashe minerals ziba nyingi munonga to the extent zitaninga kara yachi yerino now arona okushanga nabwe wanoza kukura oshanga irino diafana ka malformation litafana enough nutrients ingashe enough minerals ato shanga yatandika kufuna mu patches igona yone rituma erine amina go gaba discard nigabasa kuba discard as a result of high mineral content konkana nigabasa butafuna enough content ushange gaba weak so gagira patches then in cultural practices go kushanga baba kutwara kure bintu okure bintu kino cyo tukura doctor nibasa kushanga mu process yo kure bintu nibakira kutaza mina ga permanent ego zo shanga umuntu yamara nkeri no line muke chikara chitakurebekaje at the same time na guri na shape ya getari etari clear shape no shape yeah. Kurgo Misiri hamwe no marisizo kuza omukutaho mutindo nutukuretera buri kimwe cyona kurugomba hinje nabarisa wabo hinjire na mnonga koko abo koko nyoni ndiye koze cyamani so iwe oryokwe orkwenda kwegera aha program ejere bakanguburwa kabiri orho buterevu orya ha TV West habo kantuje kwantu kuretera abahangu abakugugu batwegese okora okongera mutindo aha bituhinjire ne biturise kwenda ngo niwe oryo mukoro kwenda kwega ojere chinte cyuwayongeraho ecyuwayeganiwe katasya kasente okabisa hweka yawe uriyo mwana izaha yebuza kantuma nkabeje nibazibyaro mu kisharara kanda hakaharuho kabeje mu mbuga awina ko harakumanya agambire hondi izo kandi umuntu yakuguza ho bwenje utakabura kumuhabura manya oyege okore nitwe obwe turi kuretera abahinje n'abarisa abine byo kwegesa ahabwo kuba buhinje no burisa hato no rwo rugendo kandi ndebere entasiya yo kuhinga no kurisa no botatire mu munonga no tamucice kandi oyiha mu cyango kurigera uko warebera ubuhinje no burisa ira okurisa kaba kuyo kwa abantu babire bari nkabatashomere konka hato buhinje no burisa niyo backbone y'ihanga ryitu ngweno rebeka mu program eje tiyagumane kufera borwa kabiri Shahina Zechero
Banyayuganda mwetebekanisize ubu ni bwo bwire bwo kucamukana sente omukazana kare kubasa kwindura amagara gawe ubwo rikoresa shiringi 20,000 zonka. Alright, ladies and gentlemen, ni mugamba chikani mbatangira program chamukana sente Razak Banks the truck driver mvugiwe pango ni mbana ragaramu every single Sunday wari bazaba shaisha tunecheka otimayangu akasente nikabaka ragaramu. I'm telling you, let us call that number tumurebe omuhanguzi witu where is Zoba owemitwaro makumi atano. You could also be a lucky winner. Just go into your phone. Katurebe omuhanguzi witu where is Zoba. Hello. Yes, hello. Asibo tasebo. Amazina ganje ni banyeta Razak Banks MC the truck driver kuluga aha TV Westi. Joni kureba live. Oriona ndeba live. Yego. Nibakwetoha. John Bosco Nyakizi Kakoba. John Bosco Kuruganyakizi Kakoba. Yes sir. John Bosco Kuruganyakizi Kakoba okazana chamukana sente. Mazima nazana rizo mkachete. Ninyenda kumanyisa ngo niwe muhanguzi witu owe mitwaro 50 shaheji. Masaji wajirebire. Kare. Yaragaramu. Wandi amasomero katakura feeling. Mweno tarindaho terasta bibiracha tunamunana star ishatu star 10 hash oyegito mukazano bwahati akarone kagambwaho buri hamwe. Sunday Eshaime yo mwabazyo nitukuletera Visionary Singers Band. Nebyeshongwe kugalizo mu mbabazi. Hamu kuhimbisa okuramya nangwa n'okushemererwa. Ukaterwa munonga agarukundo yawe wewe Yesu agarukundo yokutangaza. Nehinda TVS Nehinda twagaruka dakika zirimo 39 akantu mukaire kandi turi mukaira ku mugenyi twine omunyabiragiro umutahingwa Clinton natsobora uransongo yo kwataniza umubayingi akande okamaliro yetabire ombekorwa ebyo kwenda amateka no kugatwara mu ngaro run mob justice. Oina kantu baliza takagira mukahumuro kanso akabantu kwamu amasiko bundi bitongole bya government amasiko gahwamu bundi ko police ngwa uno turakwa tubakuja kutuyamba uno turajya tubakuja kutuyamba ngure kito tukoleke tumwe koreo cases zizima abantu chali imbere turukuru batiru kumba kukaguza ngahati umuntu wetu yafa emotoka mutomera twamurora aho tuhaferu bitonkekeka mwati kandi byukungera manya kumutwara manya polisi manya kumutwara mwirwa ronkanga byaki nibambasero zakan kunne ensonge yito umuntu nibambagimanya ngo umuntu yagwa mudamu amayizi gamu itantu murora twamuyihayo kandi kujya kumuhera polisi kutamuzika amubwira muti murete kandi nibongera mbeto moyita mu ensonge yo kuyiha abantu abafu na muno hati obakuba mazere kutwarwa ngo mochare no marwaro na handi ngo process ege gumere muno ngwe mwensimbi nyamwingi haro hari yakugambire ngo nubuko keta police ngo uje kusanga ubora yeta staff babiri buriyo munaende mutware 5 dobutekero na mafuta agaraba leta kubya station kwekananka eri twabirongo bundi zirizima hansonge zikira kuongeza mob nebikorwa nkebikorana bigendo mayisa abantu kutwara amateka mu ngaro. Ati of course icyo
ya dendero ya narso munyaberagiro tikikunya Yo muntu cyo kugira ngo ndi umuntu kandi ikikurs also nanyi kugira ngo imwe tuno tugamba hwaha nanye binyafectinga umuringo gutargumwe na gumwe arho weaknesses ezizire nizibaho bitongore bya government ebiresere mob justice narisa abantu kutwara mu mateka amateka mu ngaro kwabaho for example keje yiwana ugamba abantu bingi yadde police ne yerekangu ne korabusha konkaro instances aho kushanga police tine na graves police sure tinkumanya accountability yawe yade but it is possible ngomwe nubasa kweta umupolisi amukaga gukiro ushange atine namazita go kumusyo wawe mwene cyo kumanyisa ngo ishu ne basa utaba abantu nge basa kuba kuriya internally ezo ni weaknesses ziriyo ezo ni impamya yangu nazo kandi umukote ezo te kuzirebamo muntu yaya bakwata umushumekero bukuza kushesha abantu bamwine bantu cyo kumurora cyabura bahindira bamwisire icyo yade bari abantu baravunana konka kiraba cyarigire okudreying ikizimbe cyakwatwa umurro abantu tubaza kunanka bayikwatira mizu batanka koraki kucherariza which is okay concentration yabo yeriki yernunje konka those who have rooted bakiba ibyabira umuntu kushoza no tambika hira umushumana atambika hira abantu batwara cyaretwa dre yaki security okudreying and secondly arho practices zitwashangireho na hate ziri coming they are becoming traditional kunga zitakutiyamba tigateka ngo ishu yo kugira ngo buri muntu atwarwa hirwaro ngezeza kugira ngo babanze bamwekere bareki muhisere no okufa kure obvious izo nitekateka ngo maybe parliament ishime kwindramo umateka nkago narisira in ministries ba ministers aba bahindremo banguhize abantu ninga sabe witeka kugira ngo ebintu be funded by government okutwara transport no kureta nanese kuchebera byona abantu bafune reports zaki ubwo no buntu bucetu bwa affecting aci so ichikuretera abantu omwe tinkwena ngo abantu bakirebera angwejo ndiri batandika kurebera akoba omuntu yashangwa ryo mizi ikibuze kishemeye kuba nkibuzubwa agire mwata ayinagiremo agwiremo accidentale bamwisire bamunagamu ebyo niyo nshonga habwaki nibagira bamutwara mu irwaro bakore ki bamukebere tubase kuyihayo ki obuzuruzi so cyo nagamba ngo mob justice ine some advantage konka advantage disadvantages nizo nyingi ahakubiyo wamwemuka muzika wito buzuruzi okugira ngo there is possibility ngo basime kwa bamwisire bakamunagamu wito buzuruzi obusime kwa mbubuzi bwa ahabwa cyayisirwe wito buzuruzi ahabwa abantu bingi tubamanya nibaza kumambitwa mbanagwamu omunjero ngeje so mob justice atabantu bamba mangu kundi jaha niza kugamba ahakutera uko abantu abo mukatari narisi icyo nacyo gwiri konka ni byingi ibintu by'umuntu arukora ki accident yabaho mwayirunda no muntu mwamukiriza bamwibaho isumu kumwaba mwesire police ikakondo ningogo mwanya yabani basa kumanya watomera yari umushobe noha umuntu yaine ibintu bwingana cy'umuntu ahoye na rugankahi na koraki so we have disadvantages so some weaknesses in authorities na corruption ziresere abantu batandika kutwara amateko mu ngaro Kanso Clinton ebwa byo kumarira bwensonga yakayire obuturiyo ntumarira program yemu abantu nimbasima kurikiza kandi mbashaba ngo bagume bakora tere amateka bamanyisa ubushobozi yade ubushobozi bamwe corruption batahirire yagera nkanabo ni mangu program keze nibahura bajunwe barbe bintu byo kugira ngo umuntu yakweta nongu you are serving you receive a government salary koro umushara gwawe ngoko umuntu yakushashura ngo iwe nko umuntu kokore cyawe ngo ukimukore
bani ko wari ngo wano receiving sente za government no zo receiving to give a service so nori nko washashurwa buri muntu so utachitwara kugira ngo akashente kawe bakacha kuba kwa deno kwanga ku delivering service mu delivering services deno insigende kikande cya kabiri turuho ko buhabuze byo baruye azabantangu mbayang tu atkutwiza twagamba amangune byabusha konke kineki program ya TV Western ko ateraho akace kabusha konko umuntu yakutushikirire mu office gitokwe nitumuho buhabuzi ubushemire so tutarinda akabikwikaho kuronda roya ronda roya abe munywani wawe konka tuwabusha umushashore kunkora gahade mfuna amasumu twebuza we chapana nyotindo kutererwa amasumu ago kunyebuza izo mu office nisho ngabashe tukora ki tugura mu office niko kose me kuronda doctor takarwire kugira ngo ukwenda kucyo kutambizubwa niko se me kuronda na roya akabikataka kushikireho kugira ngo ugume uryo mugunji for ukora rukumanya so mwetebekanize okukora taramateka kandi cya kabiri mutwereze mero metali yo kutweburuza aho gushaka kurekana no kora ki ukutushashura kuba ni 20 tamukingi ku research ngake TV Western Council Clinton no nabanyine Jacqueline natsobora hansunga ya mob justice kandi juke vyona mukutamanya iteka tikujya kuya musango nyingi akakubosanga uyetabere muri kikorwe kiyo namuno kanse byaba naturaberamo hantu tusomere ko ntwinguraho akande abo insonge yakayire tusomere kutangira muze bisinsino akagumizamu abatifu wese mahita kasanga Clarke na nyine Clinton akande omunyabiragiro okurora ntukwereza obereza bobumu ikiriza tumule kake utarugumuka humuro tugaruke muze bisinsino kusemeze guma Ukwenda kwanjira umbuhereza umbyemizano utaferwa program yakadirisa birirwa kashatu turi kwishaho ibyafayo by'abazani nebiri kubakwataho akadirisa nikakorwa ganda mazoba arwo kubanza no rwa katano kugashamwenda okwisa shamwenda necwe kazihangwe aha TV West nehinda otaferwa muzano wa kushororu kurgomba Kigazi Universal Actors nokora cha burka einebizibu kongashi wabigonjorota eyabana bakwananire kabandi betu obwatuma mutabano wawe ngo ashishe fike yabangi niyo ko marota asisiro wanje iyo marota yakurire shana hasa ninga okuna tware niyo ko nakufwa tokare bagara twina bakazi babiri mimi masugo munju yawe nkeji nentebe zirumu orukuri mbutebe abandi binabakazi munani baryaho batebe kine nyonyine tubiri kushorya ubonotire ndu owakuchororu nugwo muzano ogwota sheme kuba noferwa ahabo kuba nugutwegesa binji nugubagora hobo rwo kubanza no rwa kabiri shahe mwezo mwabazyo kandi gwisha kugaruka mu rwa gashatu no rwa kana shahe ikomezo mwabazyo ini nikakutumira ngo twacora mwana iyo ngwe niko kwaje muzana bakaba kumira ngo mutwege denkaru kahanu yantino ko mwana nika kwenyina ngoma mwe mwe Metropolitan International University, a multi-campus university with campuses in Kampala, Kisoro, and Mbarara. They offer various courses in disciplines like computing, education, humanities and social sciences,